Oras Shalom. Tapuji matuhata, naung mandongan hita saat diarion, dijagai di ramoti hita di nasa ulauta. Talihon marhata satokin martangi-tangian sin hata ni debata, asalam manak kasmanya panandayota, dohot holokta, itu debata. Atau sonari pe marsya jarmahita, sian hata batak. Sadarion, persia jarata, namaruluon, mangoloi di bugasan hacitongan. Manang di bugasan hatuluson dohot hasitongan ya. In in sincerity and truths ya. Di bugasan hatuluson dohot hasitongan. Persejarah Mesian Joshua 24 ayat 14 dohot 15. Joshua 24 ayat 15 tahu jaha majolos yang hatani. Debata Joshua 24 ayat 14. Ope saya beri hamu ma Jehovah. Jala marsihohot rohamuna mangolo ibana. Dibugasan hasit tongan. Jala paholang hamu ma debata sileban. Akan naniloan nyo pumuna di baribani batang aiki. Dohot di Mesir. Jala oloi hamu ma Jehovah. Ayat 15. Alay mula tung sogoro hamuna mangoloi Jehovah pilit hamu ma sadarion. Manangisen laing oloan muna. Manang debata sileban akan nanioloan nyo pumuna di bariban ni batang aiki. Manang debata ni halak amori. Na punatano na niinganan mo na alay. Ang guau doho dong ako sa jabo. Ikon Jehovah do oloan nami. Ima ayat siapilon dihita. Ahado Jojo ni si Joshua si bahenon ni halak Israel. Dia do lapatan na mangoli Jehovah marsihohot jala di bugasan hasitongan. Malta biginak non dia yati na pabuahon Jojo ni si Joshua dohot orang patuluhon tanda ia halak Israel ikon pabuahon bahwa nasida memilit manang mangoloi si panopa. Asa marsihohot dihasurungon nasida. Jala mangolu di luati manang mulak. Gabe songon pangalahon yo punasida. Marsomba tu gana-ganaan manang si pelebigo. Alay dipapiliton ya. Dipapiliton si Joshua do tunasida pilihan ya. Adong dua di sosohon si Joshua. Halak Israel ikon makabiari Jehovah jalan marsihohot mangoloi ibuan ibana di bugasan hasitong. Biar mida Jehovah. Biar mida Jehovah indah ada holan mangoloi di bugasan hagodoron jalandang marhasonangan di bugasan pikiran. Alai di son nomor lampatan adong rohana sangap jala makalasan ya. Makalasan pangoloni di bugasan panindangion di hahomion di habadiaon doho di hagogoon ni debata ya. Hagogoon ni debata nok pinatudo ni debata tun nasida imakahwaso naso terbilangan ya. Alani ikonarang marison atong kesadaran ya. Marhite biar mide Jehovah ima sada panindangion na manoktong hinabalga ni pangaramution ni debata
panindangion ia ibana indada holan ama di banua ginjang. Alai tung doho do ibana tutu gabe parhuaso raja na mangulu di bugasan pangatusion na tung margogo mambuan hita tungulu si oloi dewata. Ndada holan ama alai doho do bana gabe raja na manogiho kita tu pangoloion na tikos di bugasan hasitongan. Ya. Adong ditaringoti di son taringot tu pakobasion ya. Parobasan na dipangido sian halang Israel di patuduhon di bugasan dua hata heber ya. Mersihohot jala di bugasan hasitongan ya. Jadi hata heber na perjolo ima tamim ya. Jadi hata tamim jojo di bayanon sada gambaran na patuduhon parange na manggambarhon haulion ni pelean situtungan. Songon dia parangena bena roh halak mamelehon pelean situtungan. Ya. Hata na paduahon na manggambarhon pakobasion ni halak Israel ima hasitongan nang pangoloyon na didokna di hata heber ima MF ya. Jadi somalna hataon dipakai nomor latapatan patuduhon mersihohot. Mersihohot songan dia mersihohot artinya ndang moleng-oleng, ndang muba-uba. Hapor seaon na tu debata. Aina jojot do muba-uba hapor seaon ni bangsa Israel. Tokin do gara hapor seaon le tokin na ditundal hondo debata. Nggak diului nasi dari batas seleban. Lau sito naggabe parcacaran di hita di tikina parpulion. Unak si patah hita gara. Alis tatok kena ngamit to paporsiani songon api na di ri ya. Hataon jojo na patuduhon debata di bugasan sada parange doh dengan di patuduhon marhite hati goran. Jala ondo toktong dipangido asa dipatuduhon parangan ni halak Israel songon na pinarangehon ni Tuhan Yesus. Jadi halak na marsihohot ima halak na patut si pangasahonokon jala di haporsiai. Molo sa marsihoho do bama ben mangasahon itu tuate. Jadi sangonido somalna si Joshua mengido tu halak Israel patuduhon pangoloyon nasarupa tu debata dia kanau pinatuduhon ni debata tu nasida saleleng di ngolu nasida aturan danian mamereng sian akka halongangan huasa na pinatuduh ni debata tu bangsoy daktama taka mombe muba-uba rohana sida dakta gamon be mardua rohana sida maradopon debata. Ikon benar-benar mana sida sioloi debata Jehovah si panoppa ya. Ondo jojo ni si Joshua tu bangsoi asa unang merdua roha benasida ikon hipalma pasahaton na dirina tu debata si panoppai ya. Jadi dia doh lapatan na di ho merhobas ya, lagabe parhobas merdongan lasni roha di bugasan hasitongan. Manang ahado nagabe pangambati di bugasan ngulum lau mangkolongi debatasian ias ni roha. Molo tarimang-rimangi dututu di perdalanan ni ngoluta basa sipata hita ulo galiate. Ala ni borak ni pengunjunan do. Manang na ala ni hita sendiri do. Mambai kita gale.
Alay mo tajay siya persejarat tahun. Na jot terjadi di ngulutta. Taringot tu pardebataonon. Do taringot tu akka hasipele beguan. Na jot hita marduaroha. Ya. Jadilah na jot hita marduaroha. Jadi dipapilitan si Joshua mah. Tu nasidat. So, ni dolang dipapilit tu hita sadaryo. Sadaryon di nabi muna hata ni debata. Molo tung solomor hamuna manomba debata. Pilita mo ma. Ise do olo muna. Debata na sinomba niyo po muna di bariba ni batang eki. Manang debata ni halak amori. Di tano na inganan mo na. Alayang guau. Jehovah do oloan nami. Masada kesimpulan na pinasa ni Joshua din na paimbaruhom parpadana ni imana dot bangsa Israel. So naripe tuhita asaw nang behita mardua roha. Taingat maahanay dot ni si Jakobus di Jakobus 4 ayat 7. Pajonok hamuma tu debata dungi pajonohon nama tu hamu. Payas hamuma tangan muna hamua kapardosa. Ise hitana sumardosa. Sudah sonari tapayas matangata. Jala pabotor hamu marohamuna. Hamu akka namar dua roha. Jadi di jamaton tung godang do ka namar dua roha. Rodo hita tu gereja. Tatangihon do hatani di bata. Martangiang do hita. Alai mardua roha do pe hita. Ido bendak pita do pe haporsyata. Ndang tulus dope pangalahota. Ndak tulus dope dibugasak kasitongan pakko basyota. Parhalado otta dibugasan ulaw ni Tuhan. Alani molonungga tapayas rohata taburi tangata yas pitahita. Tulus marwata dibugasa pangoloyon na sitong doho makobasi di parhaladoon di tonga-tonga ni huriay. Dang muba berhata alay hotma marsihohota porsiota tapilit ma Jehovah debata si panopa ido si palua hita. Sadama porsiota si oloi debata mahita so tungadong be na mangoloi gana-ganaan na mangoloi hasipele beguan dohot di akka na asing na mambayan gale hapor siota. So ni jawab persejarah ta sadarian saya pasu Tuhan maita. Horas malihita salut tapasada marwada martangiang maita. Debatan nami debatan ni halak Israel, debatan na mangulu si panoppa maulate matuhan. Diajari hatam na badia dohami. Songon na posom si Joshua mengajari bangsa Israel. Di napaimbaruhon para padanani. Asa jojo ni si Joshua asa gabe miar mida Jehovah ma bangsoi. Jala dilehon rohana marsihohot hapolson nasida. Dibugasan hatuluson. Dibugasan hasitongan. Mangoloiho. Makobasya kaulaon parhaladoon ni. Lau sila tong nang jojo tu hami. Asa dinaripapiliton si Joshua. 2 pilihan. Imanang dohot pilihan tu hami oleh Tuhan. Asa unak salah pilit hami. Asa piliton nami maho. Dibugasan ngulu nami. Rab dohot pangisi ni jabu nami. Ikokodo oloan nami. Ikokodo sombaon nami. Asi marham pargogoi mahami paholakot siyang ngulu nami. Aka parsombaon na asing. Debata si leban. Hasi pele biguan. Padaw may. Paholang may siya kami. Ay hodo debata nami.
debatan na mangulo rodi sa leleng nileleng. Pasahat matuhan pasu-pasu itu hami. Pasu-pasu perdangingan, pasu-pasu pertuan dia, pasu-pasu na niula ni tangan di balian ng doa di huta, doat pasu-pasu hagabihan las ni roa hasangapon rodi nasa narikod di ngulunam. Khot maho rodi sa leleng nileleng na. Molate matuhan. Marhiti Jesus si paluhami. Amen. Horas malitas, selamat beraktivitas.